na imbag nga bigat tayo aming kakabsat. Tiday tinasanto na misa tayo mandanggayan ti pagyaman ni Elmo Valdez and family, Mr. and Mrs. Christopher Limayo and family, si Pisa, Tilimayo family with Timothy Clark, Iwan Diab and family, ni Danny Coelho, Haronel family, pagyaman da Mr. and Mrs. Rolando Laberinto, ni Rogelio Gabriel and family, special intention ni J.O. Ganasias. Kasta pangentay kadkaduan ng karkaragan ti Kararwada Marcelo and Elpidio Mercado. Bienvenido Señor Elena Sabel, Jaime, Erlinda, Gloria, Joel, Placido, Lucia, Guadalupe, Florentina, Joseph, Rodolfo, Aida, Maximo, Felix, Lorencia, Alejandro, Mercedes, Maria, Cesario, Catalina, Giselle, Micael, Renato, ni Ernesto L. Balangat, John Patrick Pilar, Cesario Hamon, Arsenio Somera Asuncion, Nilo Paule, Carmen Torino, Francisco Mia Angel, Maximo Falabia, Clemente Rogelito, Robel Benedicto Gloria Gaudencia, Estela Amado, Jose, Geraldine, Gina, Junjun, Lido Junior, Rogelio Valeria, Presencia, Wilberto, Mernarial, Arnolfo Velasco, Glory Velasco, Ken Frank Dumag. Magda tayo aming kakabsa. Hindi amin sabaten ti Apo. When hindi amin sarap when ti Apo. When hindi amin dayawen ti Apo tayo. Taisod salakan tayo. Obo benggen na tayo kan ingay katiganda. Panang sarang en Jesus ngari di kapya. Nang sarabu ken Jesus ngariti kapya idiritay nga ikanta ti kinatanok na Hosana. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit. Nagabsat ti relasyon tayo ken ni Apo Dios iso ti kapapatgan. Ti kadakkelan nga mangmaintenar daytoy a relasyon iso ti panagyaman. Ited tayo ken kuana ti panagyaman tayo. Kadagiti parabor, imbag, grasya, dagiti bendisyon nga ipapaay na kada tayo. No addaan tayo iti agyamyaman na puso naragsak ti panagbiag tayo. Idaydayaw tayo nga ti Diyos kadagiti parabor ken imbag na. Tapno nga may karita ang makirano iti daytoy na santuan na panagdaydayaw ken panagyaman. Bigbigan tayo pay dagiti basbasol tayo, dagiti babak tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi ken managayat.
Iti si bababawi anakem, kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basul ko unay, iso ngagpagpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, taika kaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga asika, apo mga asika, pagkain basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, itawin nakangkadi, nakalmesan na kempus mi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, pakawanim basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, kitawin nakangkadi, nakalmesan na kempus mi. Apo mga asika, apo mga asika, pakawain basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, kitawin nakangkadi, nakalmesan na kempus mi, nakalmesan na kempus mi. Gloria a ti Diyos Ama, tingkangatuan. Gloria a ti Diyos Anak, Anay langitan. Gloria a ti Espiritu, Anak sa santuan. Gloria iti Dios, tingkangatuan. Kapya kadagiti amin hatattao, anaimbagti panagnak na kemda. Nailangitan nga Ama, daydayawin na ka, agrupbab kam ken ka, agyaman kam ken ka, kapuy ti dayag mo, anay langitan. Gloria ti Diyos Ama, tingkangatuan. Gloria ti Diyos Anak, Anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak santuan. Gloria iti Dios, tingkangatuan. Apo Jesucristo,
basbasol di lubong. Kasyan na kami, Awatem to'y araraw mi. Sika situtugaw, iti makanawan ti Diyos Ama. Kasyan na kami, denggem tuy arararaw mi. Gloria ti Diyos Ama, ikakatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langitan. Gloria sa Espiritu, anak santuan. Gloria iti Diyos, ikakatuan. Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. sana ikangatwan. Haleluya. Sana sikalaeng itinasanwan, sikalaeng itikangatuan, itimpuyo di Espiritu Santo, di gloria ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, degdegam kad ti pamati inanama ken ayat mi. Ipaayom mo kuma tatungpalin mi asi aayat ti ibilin mo, tapno magunod mi ti biag nga inkarim. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Ti maibasa na daw iti libro ti Exodo. Imbaga ti Apo kini Moises, nga ibaga na daytoy kadagiti Israelita. Di uranggasan wenno parigaten ti maysadang ganaet. Lagnagipen yu agang ganaet kayo met iti ijay Ehipto. Di uranggasan ti uray si asino man a biuda wenno ulila. Nuranggasan yu ida, siyak nga Apo, ipangag kunto ti asog da ngagpatulong kanya. Sumged to ti tungtot ko, ket patayan kay to iti gubat. Mabalon to dagiti asawa yo, ket maulilan to dagiti anak yo. No pautangan yo iti kwarta ti siya sino man na napanglaw kadagiti tattao, di yo tultuladen ti agpapautang apaanakan na ti pautang na. No alayan niyo ti kagay ti siya sino man akas pangidawid yo iti utang na, masapol nga isugliyo ti kagay na sakbay ti lilinek ti init, taday talaeng ti mabalin na nga usaren, apang papudot iti bagina. Anyan tupay ti pagturog na.
Into numasog kanyak a patulungan, ipangag kunto ag sipod tama na nga Asya. Sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ay ayaten ka o Apo apigsa. Ay ayaten ka o Apo apigsa. Ay ayaten ka o Apo apigsa. Ti Apo ti salakan ko, isu ti bato asariket-ket ko. Ti Diyos ko ti mangsalaknid kanya, ket awan ko ti pakaan-anwa. Kas may sa kalasag, salakniban na, ikaluya ken aywanan na. Umawagak iti Apo, ket isalakan na, karagiti kabusor ko. Agbiag ti Apo, madaydayaw ti salaknid ko. Ti Diyos ti salakan ko, ipakaamuyo ti kinatanok na. Ited ti Diyos dagiti naindakla na balegi ti ari na. Ipakita na ti diagbalbaliw nga ayat na, iti pinili na. Ti may basa na adaw ti muna asurat ni San Pablo kadagiti tagat ti Salonika. Amuyo ti panagbiag ni, idinakipagpaen kami kada kayo. Nagpaay daytoy a pagsayaatan niyo. Da kami kinti Apo tinulad Diyos, nupay kasta unay ti panagsagabayo, kapul itinawat yo asao. Kaskas di nga adaragsak yo ti Espiritu Santo. Iti kasta, nagbalin kayo a pagulidanan. Dagiti amin a mamati, igesa Macedonia ken Gracia, ti damag maipapan iti Apo. Ngem nagdinamag payen, dagiti amin a disto ti pamati yo ti Diyos. Awan nga rod ti masaumi, saritain amin dagitiyay at tao, nangawat yo kada kami. Idi sombrek kami kada gayo, kaya't pinagtalikodan nyo dagiti Diyosen, tap nagserbi kayo. Itinapaypayso kin si bibiyag at Diyos, ken tapno urayan nyo ti ay ti anak, ngagapo sa dilangit. Isu daytoy ni Jesus, at tinagungar, ken mangisalakan kada kayo, iti umayto apungtot ti Diyos. Sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Agsao ka, o Apo, dumdumgek tiyadipen mo, at daken ka, dagiti sao amaka, itetiag nanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken ka, dagiti sao amaka, itetiag nanayon na biyag. Ti Apo at akuma kada kayo. Sa kumamit ka? Ipan na kay waragawat tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Naguumbong dagiti Pariseyo, idinadamag na pinagulimet ni Jesus dagiti Saduseyo. Maysa nga abogado akadwada tinangpadas amang suot ken Jesus babaen ti saludsod. Maestro kinunana, anya ti kangrunaan abilin itilinteg. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom, iti amin a kararuam, ken iti amin a panunot mo, insongbat ni Jesus. Daytoy ti umuna a kangrunaan abilin. Ti maikadwa a kangrunaan abilin, umasping iti umuna. Ayatem ti padam a tao, akas iti bagim. Dagitoy dua abilin ti pagbatayan ti intero alinteg ni Moises, ken ti panlursuro dagiti propeta. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Agsay atay ani.
adta ija ayan may tada barbaryotik kam nga rod hanyuman amo dagiduyan tada kayo nga taga ili-ili no adda bisita mi pagsasaumi ano sanyo tamanok tahang kam nakagatang ti sardinas ano sanyo tamanok tahang kam nakagatang ti sardinas kunada da kami no ginatang kasla na nga to di balyo na lang tano ginatang niya no dahil natural nga di ko di jayin ta managtaraken managmula kasla no dadumag kasla mabain pa diri na nga mangi pasango kasla may mayat lang tano da ginatang na so nga da oray no ijay ka oray no kardis pusit kardis kasla may mayat no dapay lan noodles na oray adda itagnan adda pala noodles na taapaya adda ginatang jadi kalau di pagsasaud ta ayan may kunada ano sanyo tamanok tanggam nakagatang ti sardinas da kay ko mga kakandidato kahang kuma sardinas ti itidyo sa nga paris a manok o di nagmayat ko man naglawa ko mata parungkon ngamahan nga daytay kalmo nga daytay nini inya naganan yan sut ti buok na nga daytay 45 daytay ko maanitiv nga sang pagasawaan kita naglawa ko mati farming nga agbot luto sa ngamahan nga dayjay dagiti maibasa tayo sinaludsod da kinarit da ni Apo Isos kasla sinubok da ni kas ano ti laing na anya ti kangrunaan ka dagiti linteg kuna ni Apo Isos ayatem ti pada matao kas iti bagimi ayatem ti Dios mo kang kangruna kas iti panagayat mo iti bagimi no kitkitaan tayo diti kakabsat it's all about relationship ngamin ti tao relational kuna tayo dayjay nya uri ag business ka naman naging bubukod at dalat sa relasyon mo tahaang agbiag di business mo no awan ti gumatangan hanggang mga mabaling agbaling na mestra no awan mo ti isuro relasyon na ta uri man naging bubukod ka guess ko laan may iding ako nanak awan bibiyang ko kada kayo amin ko nanak lukon mi mat no man is an island ko nanik ay awan bibiyang agbiagak na sisyak ko nanak mangala ka tidakkel asiliasi mo tayo itakab mo jay ka ulad nagigan hanggang makikita tao kung kunami alok-lok relational nga ninti tao uri niya kung kuna tayo relasyon to pailaan good relationship to pailaan uri niya kung kuna may papangkin ako Diyos may papaniti kabsat pamilya kaaroba relasyon to lang tati agtartaray uri ka data eleksyon relasyon to lahat at agtartaray malaksid no switik ka iso di mo mata ada sana sa ako nga bagas ija ibugtos na tao di naabak ka pa na binawi hanya daytan alaga siya relasyon kagasta no adu ti kunana itilubong ti psychology dagiti expert kada nalalaing adu dagiti how to maintain a good relationship nakaad-ado ngam addaman dagiti very basic nga mabalin tayo nga pagpampanunutan wala ang daytoy maibati anya dagiti ay umuna ti relasyon ore kung natin adda dagiti ayat adda dagiti sakripisyo service kada ko ti kapintasan nga may samang maintenance iti nasayat nga relasyon is gratitude panagyaman children gratitude kunayo man go tahan nga children na gratitude anya ti gratitude kada tayo nga Ilocano by the way ti Ilocano ko paan ito'y north nya manipod tarlac aginggan jay north ti common nga pagsasaot nagsasabtan ti sao tayo ko Ilocano nya ita central Tagalog ijay Mindanao Visayas Bisaya nya nya naganan nya di may sanggilihan nga Bisaya basta di kanya data tayo Ilocano common pa tayo dayjay kada tayo nga Ilocano kas ano ti panagyaman tayo ti datayo nga Ilocano kas ano ti values culture tayo nga agyaman datayo ka hantay nga expressive haan ka dito bagang nga thank you agyaman na miniyaman kami abos kung kunang mo dagiti kakabsat tayo haan nga expressive ti sao ti Ilocano by the way Ilocano most scattered people di mat ado ti Ilocano kunada pa ko i-shout out na kami mo father kayo nga ma-shout out nga may kararagan da kayo all over the world Amerika kada ko dabay sultan kudarat adulat ta Ilocano kaya mga maikat Ilocano nakawaras
Kada tayo nga Ilocano, kasano pa nagyaman tayo? No puro nga Ilocano ka, no among di Ilocano, ti panagyaman kanya tayo, our hospitality. Amo yung manang ti hospitality, di mo nakabedel, iyayan nga dahi tayo, agang angas nga duduwat eh. Di kinamanag sa nga ili. Da kami malagit ko launay. Ngamin idiubing kami awampay mo ti nya naganan kaadamot ti kuryente may dayla ti kuryente. Awam mo ti refrigerator. Iso nga na adalak ta tartaraken, adalak ta mulmula adda ko ta ing katumaray. Malagit ko launay nagdasumangkot na bisita mi idi. Isinyas ni amang mi ingkay kamaten di kawitan. Numnumutahan nga nakakulong ti kay manok mi. Da ka magkakaarubay sumarod nga da sinyal ti manok. Amuyag sinyal ti manok. Ni da kami daytoy tambondo na ita ni manong ko daytoy ikatem di ko kuna. Nya daytoy ikaten na di magmaysa dayjay. Timo sinyal dagiti ko rin ulot ikatendan ta tinakaw dagiti kaaruban. Kasi iso ano daduma. No manok may dayjay no kunanang at sumursurot lagi jay piyetan kiliwumon ikatam dayjay da sinyal na isong ammon ti kamkabatem na manok mo kakas jay no da bisita idi no da bisita kay tiliwon di kawitan nagadukam to nga ubing bato chinelas dagiti pagpalapal anya gayang nga bulo kada nyan to dagiti iyar arayat mi nabisinan to tabisitan di mi may nakamat at mapamu ijay bantay kapilitan ko na dayjay mangukop awanan dadana maibong to man dayjay kana nata hospitality tayo di kasjay ti no ti Ilocano no marina na dayjay bisita na no nangrunan na ibilang ng special wenno nasaya at kanya na uray sagsagana na pagberdyan to dayjay ubing ko kunana ta kalding na nga bisita tawan may remedyo pero wenyon ngurong-ngurong nyo hospitality ti Ilocano pagyaman dayjay gratitude dayjay to maintain a good relationship kanya tayo uri no daduma urihan na ka nga teksan urihan na ka nga kasla daytehan na ka unay mo panpansin tabisi mo ti taltalo ngam no dumapaw kay di balay da kasmay sa ang pagyaman datay nga Ilocano haang nga mabalin tatamot kang ka aw kasla awang ganas na no lutwom de jerer kasla wala lang intay mga jejalibi kasla ngam no pumarti ka pagyaman mo ay dayati kapigsaan kadakkelan nga pagyaman ti puso ti Ilocano antay nga ibagbaga di pagyaman tadda kayo pagyaman kadagiti na imbag tadda kayo haan our hospitality no mapangka ipartyanta ka no agawid ka sigpatin nanto pay di bulig nga saba iyawid mo isaksako nanto mangreprepet to ti sako nga adda nakargaan ti nasikat-sikat di mat bagas di unag, kamuti di nga to, talo kasikat to di jay, bakit na iawid yaw? Kanyo nga mga tamunyo mo, dagito yung dada kayo mag-paper bag. Social kayo, da kami mano kasikat di jay pabalon gano kwa, umayda ka pa'y itulod. Adang tagpulkulagkit, agkikiyak nga manok, ijay ko nga nakarepot pa'y laan. Hospit, di jay ti gratitude kanya tayo. Dagiti to maintain a good relationship kanya tayo, dagiti kababalin nga adda iti Ilocano. To maintain a good relationship, no awan ti gratitude, no awan ti pagyaman, no amo nga bigbigan, gratitude kahanlang nga thank you, amo nga bigbigan, ginasaya at narangid na, maabak ti puso mo. Adda may sagayon ko, adda business da, hindi nagasawa dan, yung karkararag damot ang isulat ang katuluyan, hindi agasawa da, kuna sigon kanya da, di pray nga ag successful ko maji business da, very good, successful. Managkararag da, tulong da ti simbaan, mangrugin ti karir da di anak da. Nagmayat ti kasla ko maji aura da di pamilya. Tatan idi kon pagamuan, di jay lalaki ham mga manginom, ham mga han nga sigsigarilyo, ham mga manginom. Ngam no dito ada bisita na talagang itid na mo nalain. Hindi ko nagsakit di lalaki. Kuna na ikarkararado man ako. Ali kararag. Inya nga ron isok plano ni Apo Diyos talaga nga binusahay di lalaki. Amoy tiri na di babae. Kasla
nagpasugnod, nagpunto kas lakaguran ng Apo Diyos. Apaya, nagbalinak nga napudno, nagbalinak nga nagtaltalog king kuana, nagbalinak nga napingag nga pasurot na apaya dayto iti kapapatgan iti biag ko innalan na. Kunak magking kuana, wen maawatan tari na nga nasakit. Tadi ang natyat ready mo angat damo pukaw. Dahil nga klase ti pamilya ako nagsaya at damo pukaw hangare di jeri nada. Maawatan dayta kunat. Ngam ti rumbang nga panunutan, idi agkarkararag ka para iti business mo, pinatgan na ka. Idi agkarkararag ka iti good family, nagbalin nga, nag-successful dagiti anak mo, pinatgan na ka. Amin-amin nga, numabalbalin amin nga kayat mo, inted na. Dahil tamay sa dinawat mo, handa nga napatgan, iso dayjay, nasakit dayjay rin. Huwag maawatan dyan nasakit nga rin. Ngam, if you have a grateful heart, mauray dayjay may isa nga hamo nga di ay haan na nga pinatgan nga dawat mo, kaluban ko ma dayjay dakdaken. Dagiti ado a bendisyon iti pamilya yo. Dayjay i-encourage ko kay kuana. Siyempre dayjay haan nga basta nga intong bigaken ko wen mayaten apo ko na long process di tapno maawatan nanto. Because di magkanya tayo kakabsat, the relationship tayo, masapol di panagyaman, di gratitude, panagbigbig, umuna, adda kamalina, nga minudad duma, agbebase tayo iti kamali. Nadda nagkamalian na, bigbigang mo umuna, dagitay sakripisyo na. Nagbalin mo nga napudno king kati how many years? Nagbalin mga na anos king kati may isa nga nagkamali, masapol nga mabawi. Ngamno ko namon, ajak kayaten na akong kinita mo ka 1 out of 10 kumamot, di may isa akamali, haan nga mamintain di good relationship. Haan nga agbalin di good relationship. Anya piti napintas nga wagas tayo nga datayo, nga tattao nga rumbang nga aramidon tayo, iti panagyaman tayo. Kas ano pa iti panag-i-express tayo, iti panagyaman tayo, tapno mabigbig dahi ta akin na imbag. If you were given a chance, na naikang ka iti gundaway, pakas pagyaman mo, saya atin adimat, dala ko mano si ka nga ubing, agbasbasa ka, kaya't mo nga ti agyaman, ti sakripisyo, kadananan kintatan mo, ipapatin ti agbasa. Pagyaman mo, taadada nga nang itagtibiyag dating ka. No nakaawat ka ti trabaho, pagyaman mo, agpakpakaasi kami idinagaplay ka, haan? Kakaasi kami idagaplay ka. Kas pagyaman mo ta inawat dakakin, pagyaman mo itinangangato nga ang gulo ti na espiritual nga panagbiag tayo, kini Apo Dios na naikang ka, isugar na saya aten dayjay trabaho. Haan lang nga paraking ka, not for promotion, forget about promotion, natural nga rumor day ka. Ludi kini pagyamyam mo kini Apo Dios ta na ikang katigundaway sinagutan na ka iti trabaho. Pagyaman dayjay. Uray kada tayo. Uray na hamo nga ibagati, uray hamo nga ibagata. Thank you. Uray hamo ibaga nga appreciate dagiti sakripisyo yo ngam the way nga makilangan ka kadakwada, it's your gratitude. Kala ko madya anak, napalubusan nga nagbasa, nakagraduar, agtrabaho. No, adda na saya at nga pusuhan, ayan, automatic na tulungan ng mga isubli kadananan kinitatang. Api danagom ayat yung masakbayam no nasaya at ipanangpatamuro mo ta anak mo. Adamot ada kita duma pera de los buenos na nagsakripisyo dananan kintatang idi nakabasan agtrabahon ko. Allah, inkulasay na mutan. Hanya kas jeti Ilocano. Hanya kas jeti Ilocano sa bali a kultura dayjay. Dagita puraw dayjay no nalpas da anda ba gamin pagbasaan mo dagduma. Awan bibibyan dan gam tayo aging gana ore ko mapangkaji abroad di how many years. No adananan kintatang mudto pay ladtoy nga Ilocano subliang ko pay laeng nga umay taraknen kabbalay ti maudi a gundaway dayjay ti gratitude. Dayjay ti panang big kadagiti nasayaat. Di say mo rin kini Apo Diyos. Nagado ti bendisyon na, nagado ti grasya na, nagado ti parabor na, anya ti kapintasan na pagyaman mo king kuana, your way of life.
Ikar-karigatang ti agbiag nga naimbag nga makaay-ayo kinuana. Kunana umakan niya. Agkarkararagag apo, no para kanya, itag mo dati aginapadi, pinaraburan na. Nakapadi akong ganay, kebs mo niya po Diyosan, bagig mo di kinapadi, managing bubuko da mutan, paramot kanyak di servisan, hambang nga para kanya ay ka, madi aday, salamat laang kanya kayo. No pinaraburan na ka, naintid na, wun at dalat tamot discrepancies ti biyag tayo, at dalat tamot pagkurangan na, at dalat tamot hanga pagkikin na awatan. Ngam no agyamyaman ti puso, no ti puso tayo ka agyamyaman ka dagiti parabong na, agsubli para kinuana. A grateful heart is a happy heart kunanan samad. So ano hang naragsak sa puso, agyamyaman. Maikadwa, at to maintain a good relationship, tapno nalaklakatay la ikabisa, gratitude maikadwa, humility. Nya? Pride timang poison, kinatangsit timang poison ti good relationship. Pride. Sa bagay pasimple tayo laang mga pasimple tayo laang nga Ilocano niya. Hantay mo unay natangsi. Apaya datalon nyo. Taltalo nga ektarya laang father. Ayun na di anak mo, nurse lang amin di Amerika, father. Laeng ko na pa'y laeng mag. Ngamang na di ti pride ko na, iso di ti pride, poisonan na iti good relationship. Anya ti, kasano ti panang poison ti pride ti good relationship. Once nga at the simrek na pride iti relationship, ngamin sumurot itan at the pride, at the sakit tinatumon. Nya, hanna kayak ti agpakumbaba kayak na nga sa uwan isulaeng ti kalaingan. Nisulaeng ti kamayatan, isulaeng ti us-usto iti panagbiag na. No dayta ti aglablaban iti relationship, oray di agasawa ay sos apo. Haa nga pulos agmaterialize dayta. Isugarod kunada ka, sinatan! Naikamkamang kalaan, nagsinatan. Apaya, hanna maawat di kamalijay, maysa. Awan ti kinapakumbaba iti puso. Aman madagit yun ni Satanas nga kunana ka. Ada may nga santo nga nagkuna nga ni Satanas ka awan tokpol ti tumeng na pabaliktad. Apaya he does not know how to kneel. Anto nil daw. Ngaminhan na awan nga pulos kanya na ti kinapakumbaba. Kati ti relationship ka kinapakumbaba mo ti mat. Nagmayaman dagiti agasawa no dagduma adahan na pa nagkinaawatan. Inton madamdama agkadwada manen apaya bay amon father. Wong kasta nila ang libakad ko father. Wong kastalan nila kay ko father. Ngam inton nakainanan ka mayaten. Ngam no labanan di katangtang sitan na ay ka talaga. At pinalapal kayo ori kano kasano ka adayaw. Ngam no daytay adda di may maminten di jay kon daytay kangat-ngato karas-rasukan diri na kaadda di kinapakumbaga di may sa agreemento pay laong. Isonto daytay lakay ken bakutan sangsangitan lang to pay la mapukaw taapaya iso tinangawat kanya ngamin father. Ore agmurmuryo takaw awaten na. Dayem matiga ito matiga yung mangminten ti good relationship. Dayem la humility. Once nga the pride nga simrat narigat. Nya narigat. Na no once nga the pride nga umunag no haam mo nga matindi dyan, no haam mo nga makontrol, no haam mo nga ma-divert dahil ka ng pride na narigat. So nga narigat pinakangsit. Kuray ka ni Apo Diyos. Yung relasyon tayo ni Apo Diyos, no at the pride mo, dahil ko na akong pinultulungan na ka, pinaraparaburan na ka, with all your luwa, kada sangit, idi dumawdawat ka titulong na, inted na king ka, idi na ikang katigundaway nga nagserbi kada gundaway mo nga, si kamot ti agbyag iti bukod mong ka, nalipatan mo't ni Apo Diyosan nga iso tinaggapuan ti ani, pride. Pride day ka. Na pride. Kada kayo pero de los Buenos, ado ti kandidato to'y amok, ado ti umay agpakpakararag kanya. May salati baga, no good heart ni target yo, di purpose yung agserbi ijay barangay yo, mayata.
Ngam no pride lak kam kamatom kasi ti maitantan no agit kat kayong pangaasiyo. Nabalimbay ti agbabawi aging kana bigat. Aywan no mapangkalaan kat no honor. Di ka pala nakastastra honor. Allah. Dakkel ka mali Kas anong tunon dagang inunuran kay madi. Haan na kasjay ako. Ikarkaragan tayo pay gayam na natal na ulimag na eleksyon panagpipili. Adumanen adaman pinaltugan data kapitan di ko na jakamo no nya tirason nan. Haan ko mga kasjay at kakaaruba kay tulakta, at kakabagya, at kakadara kay tulakta. Agdudungot kay tulakta tidalan mga bakin maabak kayo agsasabat kay tulakta. May sa lakta agimog, may sa pamilyahan nyo kung mga aramatong ti kita pamarpardaya, pangkanya. No nasayaat ka, no nasayaat ti pamilya pura hang agkampanya, bagak. Hanga masapon nga pang kagpakpakasi nga, ibutos dakto, awag magamin tinagang ko di ayuda, alangan nga ilista ka man. Idi ganap ka, awang ka man, alangan mo, awan nagamot ti kagawad. Hanga masapon na mapangagpakpakaasi, madigamin natin kwa tayo, bumalay-balay nga agpakpakaasi. No nasayaat ka, uri hang kagkampanya, right? Da kayo magamin nga butante mo. I-post yung pa i-j Facebook. Awang pa'y laibotos ko. Awang pa'y mo lang naawat ko. Ay niya, kay laki di mo. Mangsordo kayo, mat. Soronan nyo mo, dagita kandidato. Hindi may isang barangay ka nagadot kandidato na, di pa 30 mil na nasurukan, taawatan na may sa pamilya. Yada yung apo, pakawanan. Jadi ulitin tayo, kararagan tayo dinasaya at aneskin na kapyalata. Whatever na niya result na bigat, ag kakaaruba, ag kakabagyan, may santulat na pamilya, di dyan kumati-target tayo. To maintain a good relationship nga ron. Nung not-the-pride mo, nangabak ka, tangsit. Agyamang ka, sinuportaran ka, naabak ka mo, sakit tinakam, tangsit, pakawanam. Siya kararagan tayo tap na naurnos latta niya, haan tayo nga iyan courage tinarugit, nabayagin nga ipukpukaw ti simbaan, kasapulan tayo ti civil leaders na kayo, ngamhaan nyo nga personal, no haan nga para kada kayo. Naada ka, danto pa'y mula gumdaway mo, pride, nagagduma, iso dagi jay, sumrekan ti kinatangsi. Katap nakakabsat mo, dagupon tayo dagitoy, ti relationship tayo, umuna ni Apo Diyos. Sumurot ti biyag mo nga nasayaat kini kadagiti tattao no adda nasayaat nga relasyon mo kini Apo Dios. If you have a good relationship to God, nasayaat. Awan aja kinatangsit nga pinaraburan na ka, nalipatang kukwam meten, awan mo aja kinapakumbaban. Di ka pay amo ti agyaman ti kapintasan nga panagyaman mo kini Apo Dios, kadagiti grasya nga ipapaay na kanyang dayjay nasayaat kababalin mo. Sumurot day jayan ginasaya at kababalin mo, sumurot day relationship mo iti tao. Ano nasaya at relasyon mo kini Apo Diyos, sumurot ginasaya at relasyon mo iti tao. Isugaron nga, ikadakkelan nga panagyaman, dayta nasaya at akaunggan. Dakkelan nga panagyaman kini Apo Diyos, dayta na imbag akaunggan. Ngam na pinersonal mo, kinatangsit dayta, lamutin na, kinapakumbaba. Kadagiti kakabsat tayo. We have to accept that we are living in this world nga han nga perfect. At dalat ta panagkamali, at dalat ta han nga panagkinaawatan, at dan tulat ta sakit, at dan tulat ta problema nga umay. Nayon ti biyag tayo dayta. Ngamno na igamer ka iti panagyaman na igamer ka iti kinapakumbaba han nga apektaran dayta kinataong napagayayat na. Imagine nyo, agsisinlukat tayo. Imagine si katipwesto ni Apo Diyos. Sika kumati ay, no kumano sika, agsinlukat kay kumatipwesto, sika ti Diyos. Sika ti anak na. Inted na amin. Imburay na amin. Inted mo aming kingkwana. Kas ano mati panagyaman na. Kas ano mati relasyon na.
Padasin nyo lang ang anak, no ado ti aso yon, kita nyo di aso, no di aso ke sa gagay sa dati panganan, no di may sa ka ngerenggeran na di ka abay nang apan umagaw, nya ti umunang araw ito, saplitong nagadu kayo mat ikamot amin idati taraon ng apan na apaon di jay kadwa nga tarakon mo, nya ti uwi obram nga amo. Parchin yung ko na. Kas di mo lang kanya tayo, makaay-ayo nga tagin apo Diyos di relasyon mo, adda ka di ayat na. Pagkas panagyaman mo king kuana, makaay-ayo ka kadi. Ipanagyaman mo king kuana, gaputi parabor nga inted na, sika kadi ka, ipangpangruna na. Datay ti makam mo, awan ti mahusos gaan, datayo ti makam mo. Datayo ti makaammo ti puso relasyon tayo kini Apo Dios ken kadagiti kakabsat tayo. Padasin nyo. Yung kay bumisita dagiti nabayag na kakabagyan yung Ilocano nga hamnyo na bisbisita. No kasano kadakkel di pabalon da kanyang di pagkrokodamon no. Sinno ka. Ngam nadag-agom mo. Niada ka minsan. Ay ka na siya ako. Nakabaklay ti kuributan pumano. Good relationship to kay laeng kakabsat. Nasayaat nga kababalin pagyaman kini Apo Dios. A grateful heart is a happy heart kunana. Ya? Humility is the key to success. Apaya uray no idororoman na ka, uray no awanang ka, no adda kinapakumbaba, maitamuk kanto na. Padasom ti agpangato. Simbu-simbulon da ka. Nagpababa ka, tukalan da ka. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati at iti maymay sa Diyos, maaman na kabalinhan, anamaros uway ti langit ken daga, ken kadagiti amin ang makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ni Jesucristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama, ti sakbay ti ama, tiyempo, Diyos sa nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao di ti silaw. Naianak saan anak paraswal. Diyos sa kas maglaan iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalatan tayo, imulog na naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin ita. Kas tamet na ilansa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanen, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidataya, tapno kumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto at patinda. Mamati at mati Espiritu Santo, nga ako ken mangmangted iti biyag. Iso agtao di ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati at met ti iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymaysa abunya, apakapakawanan dagiti basbaso. Namnamaet ti panagungad dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kumararag tayo iti Diyos, ti managayat ken manangngaa si unay nga ama, adungeg kadagiti asog dagiti tattao na, iti tunggal panggep kuna tayo, Apo denggem ti asog dagiti tattaon. Ikararagan tayo, iti simbaan ang isaknap isang alubungan. Tapno kanayon asuroten na tinaindaklan adilin ni Apo Jesus. Ipanagayat ti Diyos ken ti pada tao. Kumararag tayo. Ikararagan tayo dagiti mangturturong iti gobyerno tayo. Tapno tuladen da ni Apo Jesus ken dagiti apostoles iti panangipakita da iti ayat kadagiti tattao nang runa dagiti napanglaw. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti napanglaw, maidadanes, dagiti balok in ulila,
Tapno awaten da ti balikas ti Dios ken tiragsak ngagtaod iti Espiritu Santo iti baet dagiti adu a panubok ti biag. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo daytoy agimong tayo. Tapno da tayo ti agbalin ang modelo iti panagayat iti pada a tao. Kumararag tayo iti Apo. Ikararagan tayo dagiti himusayen a napatig kada tayo. Tapno mairanod dan iti nagloryaan a panagungar ni Apo Hesus sa Kristo. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayo, entay matdawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Entay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adi mawat ti tulong tayo ang maikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo din diihan dagiti tattao. Dios nga amami dagiti ti kararag ti si papakumbaba. Asi papakumbabami nga idatagken ka. Indingam ida Apo ket ipaay mo ta parabor mo. Napnuan pamati adawatin mi dagitoy itinagan ni Jesus a Kristo nga Apo mi. Amin o Apo nga insagot mo nam ay kenrigat wen amin ko umay ko idaton ken ka Dios ko kas pagyaman ko't hinaimbag mo. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatata ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Bunga ti bannog ken linget mi idaton mitaltar anapnuan sudi amin naragsak ladingit mi ikay samiken ka o Diyos nga Apo mi. Iti daytoy ami sa apagyaman, kapoy awat minanumo adaton, sapay kumatata ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram. Amin o Apo nga insagot mo ngam ay kenrigat menamin ko ay ko idaton ken ka Dios ko kas pagyaman ko't kinaimbag mo. Iti daytoy ami sa apagyaman, apoy awat minanumo adaton, sapay kumatata ka ikaryan, nga umawat ibagi kendaram.
Kumararag tayo kakabsat, tapno datayo ken dagiti adaton tayo. Makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kita kad apo dagitoy daton mi, kati paay mo tati aramiden mi apagserbikan ka agbanag apakaidaydayawam gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Podno unay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios tabigbigan mi apakaitanukan ta gloriam asika a Dios adi matay saranayam ti tao ana ikari a matay ta idinarip kanen ti langit iti managbasol a tao impaay mo ta panangisalakan mo babaen ti nasantuan a kinatao ni apo mi a Hesukristo. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw itadayag mo ti ehersito dagiti angheles isuda nga agraragsak nga agnanayon ita saklang mo ket dawaten mi ti palubos mo kuma ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, a Diyos dagiti amin a parswa, ti langit ken daga napnuna, iti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay. Itinagan ti Apo, hosana iti kangatuan. Podno unay apo abiig ka akinasanto ket sika ti gubwayan ti amin akinasanto dawaten mi ngarod ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy ta daytoy ti bagi isu amayawat to ama ipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy ta daytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga inakaminsalakam manubot ti sa kalubungan inakaminsalakam manubot ti sa kalubungan
Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan di kaalis ti pan nakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayem tayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kinainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo. Isuda anakapudno anagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada nga mangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Ngadat sa langit, madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, di pagariam, matungpal kuma, tinakem mo, ito'y daga, akasa dinangin, item kadaka, ti aldaw ito'y, ti kanen mi, iti patinayon nga aldaw, pakawanemet, di basul mi, akasmet, pamakawan mi, di basul, dagiti nakabasul kada kami, dinakamit baybayan, naumano kuti suliso keti, salakan nakam ketiti, dages. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada siya ayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasat anamnamaen mi, kan iti yaay Jesucristo anang isalakan kada kami.
panakabalin kendayaw, itiang narayon na di, tuwag sarday. O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumamit king. Napnuan panagyaman, ken kinapakumbaba a puso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya, kapya. Cordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Cordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasul ti lubong, idem kadagkan ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanya, ti may sala nga sa o mapaimbagton ti kararo. O Apo Jesus, sumay ka. Ito'y puso kang naed ka. Ikutan to'y biyag kukin kararwak, tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadwa po, darabae maladay to'y numo. Tapno ag serbiya ka si pupudno, aging gatungpal to'y biyag ko. Tati ayat mo, isuapo ti biyag ko, keti asim, isuapo ti kired ko, keti bilin mo, isuapo ti bagnus ko, ngagturong kinapudno. Tati ayat mo,
isu apu ti biag ko ket ti asim isu apu ti kiret ko ket ti bilin mo isu apu ti bagnus ko ngagturong kinapudno. Lao maputoy panunot ko pakirdem kadito'y nakem ko biyage mapuday to'y kinakurapay ko titalek ko ken kaidatun ko iyawat ko ken katiyamin ko usarem kada putoy adipen mo isurum ngagbiag iti linteg mo kinagtalek laeng ken kauapo tati ayat mo isuapo ti biag ko ket ti asim isuapo ti kired ko ket ti bilin mo isuapo ti bagnus ko ngagturong kinapudno tati ayat mo isuapo ti biag ko ket ti asim isuapo ti kiret ko ibilin mo isuapo ti bagnus ko ngagturong kinapudno tati ayat mo isuapo ti biag ko ket ti asim isuapo ti kiret ko ket ti bilin mo isuapo ti bagnus ko ngagturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo iti dati asakramento na iranod kami ti padaya ti bagikan dara ni Kristo. Ipaay mo ka dita mairanod kam tumet iti padaya sa dilangit. Iso nga iladawan ken ibunga ti panagkumulgar mi. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo. Hinto no malum Apo iso ti lanabal tayo. Napagtutulagan maaramid ti misa iti alas 3 para iti daytoy lanabal. Then dagiti naisagana nga ladawan tayo idi na Black Rosary tayo kadagiti balbalay kadagiti sisa tayo maiyag amin ta agmotor ked tayo nga agsanto rosaryo Apo na ibaga nga dagitay adda mabalin na nga sound system. Kargayo mo iti lugan nyo tapno di pa nagsungbat di pa nagsanto rosaryo tayo ado tayo Apo mapan tayo agsanto rosaryo na inkararagan maging gana di San Antonio dagiti kakabsat di San Antonio aguray danto jayan sa tayo tumanan agsubli aging gana ijay patiki tapno ijay to ti mauding a bendisyon
Ti number 1 nga ikararagan tayo daytoy para iti kapya ti sangalubungan adu dagiti maririribok. Maikadwa para iti natalinaay na inkapyaan nga panagpipili tapno nasaya at latatibungan na para kadagiti kakabsat tayo nga agkasapulan dagiti tinangkang runaan ngam tunggal misteryo adda intensyon tayo apo. Dagiti volunteers apo ti PPCRB daya ID kin t-shirt yo umayon to daw asin dito ya kamuno kasanon to umayon to daw asin dito opisina nakasagana dan ag-proceed tayo tulatan ijay voting presence tayo apo da tayo nga volunteers ta umada kay to balunan ti merienda ken kanen da kayo nga kandidato ikanyon to kanen dagiti volunteers nya ta obligasyon han yung obligasyon ti agpakan da dinto kay so ti konayo nya tapno na urnos la datay amin apo everybody's concern para itinasaya at nga panagpipili nya awan ti akin basol awan ti mapabasol no di datay amin concern tay amin itinainkapyaan natalina ay nga panagpipili awan ti mangayat ti narugit narugit ti panggep na amuyon nya ngam no nakaawat kayon anya pay nga rod aw mabalintayon nga mahaan nga ti purpose everybody's concerned tinasaya at natalina ay nga panagpipili may sa pamilya may sa adara may sa nga panagkakaaruba tumakdar tayo ti apo at dako mga kada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Yaman tayo ti Diyos. O inami ama ng asi, sipot ka nga datin nami, denggem dagito'y kararagmi, ibabaet na kam kadi, o inami nga instrumento, o inati manupot nga apo, awatem dagito'y asagot, simbaan miyanano mo. Sabsabong nga nagpay dumabanglo, babaen ti grasya, nagrusing nagtubo. Rosa sa sinyal ti ayat mo, isot binitbit ni Juan Diego. Ladawa manay maldititilma, o naindaklan ngay na, sikat nila dawan ti parokya, yaman kami ken ka. Ladawa manay maldititilma, o naindaklan ngay na, sikat tila dawan ti parokya, agyaman kami ken ka.